Hello my people, welcome to Education Family TV. I'm back again. I'm teacher Faustin. We are going to learn English now. So you're welcome. Here, if you are new, please subscribe. It's free for you, but it helps us so much. If you have already subscribed, thank you for doing that. Kwa ikaze hano, niba uri mushya ndagusabye kora subscribe. Ni ubuntu kuri wowe ariko biradufasha cyane niba wararangije kubikora, kandi ndagushimiye warakoze kuba warabikoze. Imana iguhe umugisha. Reka dukomeze tubane rero. Tugiye kwiga inshinga zigera muri 30, nubwo twanditse 200, ariko ni video izakomeza mu rurimi rw'icyongereza bisobanuye mu kinyarwanda, aho turajya dufata ijambo n'imbusane yaryo tukumva icyo risobanura mu kinyarwanda. Murakaza neza rero, ni teacher Faustin mugiye kubana. 1. To like, to dislike. Gukunda, kwanga. To like, gukunda. Dislike, kwanga. To respect, kubaha. To disrespect, kubahuka. To accept, to refuse. To accept, kwemera. To refuse, kwanga. To love, gukunda. To hate, kwanga. To love, gukunda. To hate, kwanga. Thank you so much. Let's go on other videos. Now, to win, gutsinda, imbusane yayo ni to lose, gutsindwa. To win, gutsinda. To lose, gutsindwa. To start, gutangira. To stop, guhagarika. To come, kuza. To go, kujya. To buy, kugura. To sell, kugurisha. To buy, kugura. To sell, kugurisha. To come, kuza. To go, kujya cyangwa se kugenda. Open, close. Open, gufungura. Close, gufunga. To open, gufunga. To close, gufunga. To open, gufungura. To close, gufunga. To give, guha, gutanga. To receive, gufata, kwakira. To agree, kwemera cyangwa se kwemeranya. To disagree, kutemeranya cyangwa se guhakanira. To speak, kuvuga. To be silent, guceceka. To arrive, kugera. To leave, kuhava cyangwa se gusiga. To laugh, guseka. To cry, kurira. To sit or to sit, kwicara. To stand, guhaguruka. To remember, kwibuka. To forget, kwibagirwa. Wibuke nawe gusa gukora subscribe kugira dukomeze tubane muri ururimi rw'icyongereza kuri Education Family TV. To live, kubaho. To die, gupfa. To live, kubaho. To die, gupfa. To live, kubaho. To die, gupfa. To push, gusunika. To pull, gukurura. To raise, kuzamura. To lower, kumanura. To teach, kwigisha. To learn, kwiga. To live, kubaho. To die, gupfa. To push, gusunika. To pull, gukurura. To raise, kuzamura. To lower, kumanura. To teach, kwigisha. To learn, kwiga. To encourage, gushyigikira. To discourage, guca intege. To include, gushyiramo. To exclude, gukuramo. To include, gushyiramo burimo, gushyiramo ikintu kaba gihari. To include, gukuramo kuba wakivanyemo. Urugero, I included your name on my list. Bivuze ngo nashyize izina ryawe mu rutonde rwanjye. Imbusane yayo ni I excluded your name on my list. Navanye amazina yawe ku rutonde rwanjye. To build, kubaka. To destroy, gusenya. To build, kubaka. To destroy, gusenya. To help, gufasha. To abandon, gutererana. To help, gufasha. To abandon, gutererana. To accept, kwemera. To reject, guhakana cyangwa se kwanga. To find, gushaka.
to lose, gutakaza. Allow, kwemerera. Forbid, kubuza. Urugero, please accept my request. Nyaboneka akira ubusabe bwanjye. He rejected my request. He rejected my request. Thank you so much. God bless you. I'm Teacher Faustin.